Ah, je me dis, ça s'arrangera. C'est des mauvaises impressions, du mauvais sang, de la fatigue. Ça vous retourne la tête à force. Les esprits, on ne sait plus ce qui vous arrive. On déconne, et puis voilà tout. Il vaut mieux dormir, c'est sûr et certain. Je me décide. Je prends sur moi-même. Levons la séance. Allons nous coucher, mes enfants. Oublions tous ces énergumènes. Ils sont venus se saouler, voilà tout. Bambocheurs dégueulasses, c'est des voyous sans importance. Allons nous reposer. J'embrasse encore Virginie. Je l'aide à monter l'escalier. Il rentrera pas, que je fais. Je voulais parler du colonel. Il rentrera que demain matin. C'était encore une impression. Pauvre Virginie, elle tenait plus. Il l'avait toute bouleversée, les autres, avec leurs fariboles. « Darling !» elle m'appelait. « Darling !» Pauvre petite colombe, et pâle, et puis des nausées, presque à chaque marche, mal au cœur. Sosten lui fait « sucer de la glace avec un doigt de menthe !» C'était un moyen. « Oh no, oh no !» Elle voulait pas. Je l'embrasse, je la déshabille, elle était souffrante, sans aucune force. Un enfant. Je lui tâte le ventre un petit peu si elle avait mal. Là, elle me fait là, sur les côtés, ça la tiraillait. C'était pas gonflé beaucoup, juste un petit peu, on aurait dit, voilà, c'était tout. Il n'y avait pas d'erreur, il paraît. Le médecin qu'elle avait été voir dans Sternwell Road, à côté, il n'avait pas eu le moindre doute. Revenez me voir dans un mois et ne faites pas d'imprudence, pas de bicyclette, pas de tennis. Elle n'était pas en train de sauter. Elle se trouvait mieux allongée. Je lui regardais encore le ventre. Ah, quand même, je jouais de malheur. Ça me faisait pas rire. Pauvre Ferdinand, pauvre Ferdinand. C'est elle qui me plaignait, mais pour rire de voir ma tête déconfite. Ah, j'étais beau. Ah, ce travail. Je l'embrasse encore 2, 3 fois. Je la borde, je l'embrasse. Good night, good night. Elle me faisait enfant aussi. Elle n'était pas vieille, elle avait encore des poupées dans sa chambre partout, des petits berceaux Mimi dans des gros flots de rubans. Ah, c'était une drôle d'impression de voir Virginie comme ça. Je la regardais encore. J'aurais pas pu croire. Elle me faisait plus le même effet, mais je l'aimais bien fort quand même. Je l'aimais presque plus qu'avant. On ne pouvait pas rester ensemble comme ça toute la nuit. Si le vieux était rentré soudain, je l'embrasse encore une fois. Bonsoir. Et puis je remonte dans notre crèche, celle des jumeaux. L'autre truand, il était couché déjà depuis 1 heure. Je m'emmène bout en train, tout réconfortant, décidé. Alors Sosten, pas de mauvais rêve, en l'air le cafard. Je remettais les choses au point. Te fais pas de mourant, bigoudi, c'est qu'une viande saoule qui vous cafouille n'importe quoi. Aucune valeur, cher Sosten, aucune importance, en l'air. J'étais optimiste subitement. Il m'arrivait des charges d'âme. Il fallait faire face, que les choses s'arrangent, que je sorte tout le monde du pétrin. Un rétablissement pépère et Sosten avec. Je lui devais une belle chandelle, enfin, soi-disant. Que ça soit fini, notre poisse, qu'on dépatouille tous ensemble. Je voulais plus qu'il soit emmerdé, je voulais qu'il profite de la chance, que c'était fini la douleur, qu'on allait maintenant s'amuser, jouir fameusement de la bonne vie. Je le voyais, l'avenir en rose, l'avenir merveilleux, tel quel, comme ça, au flanc, sans cause. J'avais tout changé d'humeur, juste parce que c'en était marre, que tout doit bien avoir une fin. On est trop laid quand on est jeune, on voltige comme un piaf gâté, du noir au clair, du rire aux larmes, on voit du bleu de ciel toujours dans les pires tornades. Bon, on se couche donc. Moi, toujours Vianne, je lui raconte quelques plaisanteries pour qu'il se réjouisse un peu d'avance, qu'il se régale de la chance nouvelle, qu'il prenne un acompte. Ça va pas. Il demeure renfrogné, il s'enfonce dans son polochon. Et pourtant, je me donne du mal, je me force, je me chatouille. J'écoute même plus mes bourdonnements tellement je me dépense en coq à l'âne, en calembour. Je me dope, je me requinque, j'étouffe la voix du malheur. Il renacle, il réfute, il veut pas rigoler du tout. Il trouve que c'est un signe funeste que le colonel n'est pas rentré. Mais non,
je le rassure. Il est au club, voilà tout. Il tire sa virée, c'est son droit. Il se fait chier à la maison, toujours en famille, à frapper sur ses masques à gaz. Il a changé de disque un petit peu. Il va revenir un jour ou l'autre. Une virée, hop là. Je le vois, tiens, sous à l'heure actuelle. Fin rond au Kit Kat, au Windmill, 2, 3 clubs, un coup de gisquette, cul et poker, le genre anglais, champagne, champagne, sournois et smoking. Il reviendra en cab, t'as qu'à voir, tous les matins. Peut-être avec un kaki, un Tommy Tops. Il se fait peut-être mettre, c'est encore possible. C'est la guerre, dis donc, c'est la guerre. La preuve dit qu'il est vicieux. Je pensais à la scène avec la nièce, les domestiques. Un beau satire, tiens, mon ami. Ah, je l'aimais pas. Ainsi, comme ça, on cause de lui, et puis finalement, on s'endort. On était tout de même fatigués. Il devait être vers les 1 heure. Tic-tac, tic-tac. Je me réveille. Il n'était pas extraordinaire, juste le tic-tac à la pendule. J'ai supporté bien d'autres bruits. Les nerfs, sans doute, probablement. Et que je râle, ça va pas finir. J'étais pas content du tout. Ma propre voix me fait sursauter. Ah, je suis dingue, ma parole. Mais le Sostène, il dormait pas. Assis sur son séant comme ça, il respirait avec du mal, à petits coups, oppressé. « T'es malade aussi ?» que je lui demande. Je disais ça en mauvaise humeur. Il m'agaçait avec ses cris, si en plus elle prenait la nuit. On avait assez de fil à retordre pendant la journée. Je faisais assez l'acrobate pour détourner les catastrophes. Fallait au moins qu'on dorme un peu. Je lui demande. « Tu veux pas que j'ouvre la fenêtre ?»« Ah, si tu veux. J'en peux plus. »« Tu peux plus quoi ?»« Quand tu comprendras. » Du soupir. Il avait le cafard, c'était tout. « T'es obstiné, » qu'il ajoute. « Obstiné quoi ?» Il se met à pleurer, toute la comédie, la tête dans les mains. C'est la grande séance, il sanglote. Ah, c'est du frais. T'as pas honte, tu te laisses aller. T'as peur, dis-le que t'as peur. Je vais tout de suite au fond des choses. Non, j'ai pas peur, il proteste. Si t'as peur, tu chies, avoue-le. Non, je chie pas. Je le vexais exprès, je répète. Il est beau, là-bas, il est beau comme mes couilles. Il prend ça mal. Tu l'accommodes, toi, petit lard. Je le voyais venir. Allez, ça va, tu laisses tomber, t'en veux plus, n'est-ce pas? T'en veux plus? Tu vas pleurer au colonel, ah, t'es trop dégueulasse tout de même. Envoie-moi tout de suite à la mort. Je l'indignais. Il tressautait sur son matelas, il tapait dessus à coups de poing. Je fais ce que je veux, merde, je fais ce que je veux. Mais je t'envoie rien du tout. Si, c'est toi, t'es rusé. Tu veux que je crève, tu veux te venger du mercure. Ah, ça alors, tu me tues, salope. Moi que je suis suffisamment au pétard sans aller encore tuer du monde. Si, je te vois bien venir. C'étaient les insinuations. Il était buté, râleux, il voulait rien comprendre du tout. Et de mauvaise foi. C'est pas moi qui t'a réveillé, dit sale baveux. Tu vois là bien, c'est toi qui provoques. Tu sais que je suis emmerdé avec Virginie, que c'est possible qu'elle soit enceinte. C'est pas une raison, Enfin, le borné cochon. T'es con, tu comprends rien. Je comprends rien. Il m'interloquait à force avec ses airs mijotiers. Alors quoi, crache, qu'est-ce que t'as? Là qu'on est fait. Qui me répond. Ça te suffit pas, non, mon amour? Je vois pas ça, moi, tu jabotes. Tu veux te rendre intéressant, tu me réveilleras un autre jour. Tu vois pas la lune, tu vois pas que tout est boutiqué, qu'on est dans le trou, tout cuit, un rêve, non, ça te dit rien. Tu déconnes, Bille, tu déconnes. J'étais optimiste tant que ça peut, et ça m'arrivait pas souvent. Je le désespérais. Je sais pas si elle est enceinte, mais toi, t'es bouché à l'émery. Il secouait son page, un vrai macaque de crise de nerfs. Je le poussais à bout. Allez, allume, raconte, jacte, que tu me réveilles pas pour rien. Vas-y, je t'écoute.
Je voulais tout savoir, si c'était si intéressant. Regarde l'heure qu'il est, 2 heures, ça te prend toujours à ce moment-là. Tu peux pas pleurer le tantôt, tu vas pas danser des fois, tu veux ta robe, tu veux que je te fasse les tic-tac, tu veux encore déconner, tu veux que je sorte chercher de la glace. Je lui cherche une raison. Il ouvrait pas beaucoup les yeux, ils étaient refermés en coquard bleu et rouge, gonflés du double. Ce lait tripotait, ça saignait. Il avait eu des dégâts. Je me lève, je lui trempe une serviette, je lui apporte. Alors vas-y, t'as pas rêvé? Je voulais tout de même qu'il se décide, qu'il déconne et que ça soit fini, si ça le gênait pour dormir. Ah, tu sais pas, tu sais pas. Ça le dépassait. On aurait dit tout ce qu'il avait sur la nénette. Il s'en dandinait en tailleur en se tamponnant l'œil. Alors